Y ta ken no kier un bida mas saludabel? Nos ta papia masha hopi mes di dje, pero cuanto nos ta haci activamente pa yega na e resolucion einan? Esey awo mester bira bo prioridad tambe. Cu un experiencia sin igual den e ramo di nutricion y suplemento, Gianni's Nutrition Center ta ofrece experticio, guia y e productonan importante pa cuminsa un aña nobo riba bon pia. E number un kos ku nos ta bibando rònt di dje ta awa. 70% di mundu ta lamá, 70% di bo kurpa tambe ta awa. E awa no ta enserá refresko ku djus. Traha di awa si bèrdat, pero e suko i e kímikonan ku tin den nan ta loke ta hiba nos na destrukshon di nos salú. Si bo djis wak kon shen aña pasá apénas poblashon di mundu tabata konsumí tres liber di suku pa aña, pa ultimo dies aña ta 150 liber di suku pa aña pa kabes. Eliminá esei i bo ta eliminá hopi enfermedat. Pasobra nos tur sa ku diabetes ku preshon ta hiba nos na un otro 20 enfermedat den kadena. Ke konsekuensia ku si bo kumsa konsientisá bo mes di eliminá mas tantu e suku ku ta posibel i tambe peor ainda ta esun artifisial, pasobra ku e ta hiba nos na kanser komprobá sigur sigur pa Hopkins Hospital ku ta pionero den kimo a pone suku komo number one cancer feeder i esun artifisial ta sinku biaha mas ásido ke bateria di bo outo. Gianni's Nutrition Center su filosofia ta basá riba prevení i restaurá. Un sakou mas mihó, eliminá e kosnan den bo kuminda ku ta hiba bo na ásido, ku ta sous. Anto asina bo ta kumsa drecha bo bida. Aki den mi tin pa e hendenan ku ya tin e problema ei kau, di kual mundialmente ta hopi. Un research hasi na Merka a komprobá ku tin mínimo di sinku libra kuminda putrí den tripa di un, máksimo ta ta 44. Averahe merikano kanando na Merka awor aki ta kanando ku 22 libra di kuminda putrí den nan tripa. Ke men dis korigí esei. Si bo no por korigié mas, mi lo tin solushon pa bo kinan. Kaminda bo por haya kos pa desintoksiká bo tripa, pero bo tin ku bai ku enzima digestivo pa digerí kuminda futuro. Paso eden bo ta dañando bo flora intestinal ku tin ku traha bakteria bon pa ataká e bakteria malu ku tin den tur nos kumindanan. I asina bo ta kumsa eliminá e posibilidat di diferente otro kanser ku ta nase djei bai afó. I e otro problemátika, strès, ta kondusí na hopi eskohensia malu ora e kurpa ta pidi pa un snack anochi. Mihor bo ta kohe un proteina ku no tin suku, no tin vèt, no tin kolesteròl, ku ta sero di tur kos, ku apenas shen kaloria, ku tin 24 gram di proteina i un gram di proteina ta kontené kuater kaloria. Ke manera ora bo ta weta un kos saludabel ku bo por tuma en bes di kome kon malu na e anochi i si bo kohe nan balor di plaka pa kolma e proteina ta mas barata. Na Gianni's Nutrition Center bo ta haña un suplemento pa literalmente tur kos. Bishita i komprobá.